Sisian Ida. Ngiring titah. Duaning asapunika menawi ring sajeroning wacanan Ida Sang Maha Resi, sané mangkin para sisian-sisian Idané makarya raris nganutin ring titah Ida Sang Maha Resi. Ngelegel alas. Monggo terus agung alit. Oh, mulih raris para sisian-sisian Ida Sang Maha Resi ngagal punika kayuné, taruné, ageng yadiastun alit punika kagagal punika antuk sisian-sisian Ida. Kidang lutung sami Duaning kagagal punika kawéntenan alasé irika, tumuli raris para maburon, lutung kidang punika makasami, makasami punika raris. Déwata ring nusa. Dawa. Duaning asapunika kawéntenan jagat Nusa Dawané ritatkala punika, asapunapi raris punika watek para déwa sané malingga malinggih ring jagat Nusa Dawa. Kagiat ngaksi sisia Monggo tarung Wiakti kagiat pisan punika Ida para déwatané sané malingga-malinggih. Sané ngamba jagat Nusa Dawané duaning alasé kabalbal punika antuk para sisian-sisian Ida Sang Maha Resi. Raris ngatag rencang Ida. Duaning asapunika kawéntenannyané mawastu penuh pakayunan Ida. Raris punika ngatag ngutus pinaka rencang-rencang Idané. Buta budi. Kala kali. ngadag minakadi para rencang Ida, watek buta, watek kala kaliné punika sami.